Siam voiski captis sian pasamente ligitan bubalcornon, bo a serpente tordizan, longan, strian. Albuso gin metis, plen blovis vangoin, sange en ocul grilletis, don fermis palpebroin, la ventronentiris, en pulmoin tut proviso dell'aero spiris, kai a Clodis. La corno qui vent sen halta, portis musicon echetral arbaro alta. excellentis pafistoi kai besto pelantoi mirante harmonion kai forton de cantoi malionul sian arton faman la mondo nun refoe presentis al chassista rondo li cessis corn tenante pensis audantaro che ludas li sed ludis echo tral arbaro Li blowis ree Kornok fazał form szandżante, en bużde wojski malpli au pli imitis bestain woczoin. Jen lupo malsata hurlas per gemolonga, longa, trenata. Poste, el ursa fouko, mudo vaste bruas. Poste ura aeron traskuas. Li cesis corn tenante. Pensis audantaro che ludas li, sed ludis echo teral arbaro. Auscultinte la arton de corna cef verco, ripetis in la fagoi cae cverco al cverco. Li blovas, cio en corno estas cornoi cento, audidas mixe crioi, colero, lamento de homoi, hundoi, bestoi, dis voisci corn tubon levis kai per triumpha himno batis nubon kiom da arboi tiom da cornoi sintrovis, trovis kai kiel horoi ehe la konton reblovis sonis muziko ciam pli vasta pli hela kai ciam pli mal pli pura pli Bella sulla i la sojlo sfenis.